Hokupatsira linkhanizi ndine chisomo. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati kupezeka kwa mankhwala mzipatala mdziko lino tsopano kuli pa 70%. Ndunayi imayankha funso la phungu wa dera la kummawa mboma la Machinga pakusowa kwa mankhwala mzipatala zina za boma mdziko muno. Imon Biringu anali ku nyumba ya malamulo ndipo anatumiza ripoti ili. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati tsopano mankhwala ofunikira kwambiri akupezeka mosavuta mzipatala mdziko lino. Achiponda ati kapezekedwe kwa mankhwalawa kafika pa 70%, zinthu zomwe ati nzabwino kwa Amalawi. Ndunayi yanena izi mnyumba ya malamulo lachiwiri pomwe imayankha mafunso kuchoka kwa aphungu, ndipo inauza aphunguwa kuti nduna wake wapeza kampani yapadera yoti ikonze makina ojambulira odwala x-ray pa Chingerezi mzipatala za Machinga, Mwanza komanso Chikwawa omwe akhala lowonongeka kwa nthawi yayitali. Ambiri alandira mankhwala ndithu, ndipo tukamba pano situation ya mankhwala athu mzipatala pano yochita improve kwambiri, nchifukwa natchula kuti tili pa 70%. Chimene chimachitika mchipatala chonena kuti tinapanga magulu a mankhwala. Pali gulu la mankhwala limene timati ilili zingavute zingatani mankhwala awa asasowe, fa mankhwala amenewo ndoti 70% or 80% ya matenda amene timavutika nawo tsiku ndi tsiku, mankhwala ake amakhala amenewo. Koma tuphungu wa nyumba ya malamulo mdera la kumvuma cha kummawa kwa boma la Machinga a Esther Jolobala wati zomwe anena ndunayi ndi ndale chabe. Kuzipatala ngati kuli mankhwala Amalawi akudziwa, pakati pa iwowo ndi ineyo amene akunena zonama Amalawi akumudziwa, koma chimene ndikufuna ndinene ndichonena kuti sititumikira ntchito pogwira ntchito ya Amalawi kutumikira moteromo. Kugwiritsa ntchito bodza pofuna kutumikira Amalawi sizingatithandize. Zikungosonyezeratu kunena kuti alephera ndunawa sakudziwa chimene iwowo akulankhula, koma ngati akuona kuti ali ndi mankhwala pena pake anene kumene mankhwala amene wali, koma osati mzipatala mmene ife tikuchokera ma district imene tikuchokera mulibemo mankhwala. Kusowa kwa mankhwala komanso zipangizo za umoyo ndi ena mwa mavuto omwe ali mu nthambi ya zaumoyo mdziko lino. M'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Biringu. Dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko ya maphunziro ya chaka chimodzi yomwe alangizi a zaumoyo aziphunzira ndi pempho loti alangiziwa azigwira ntchito yawo moyenera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Medical Council of Malawi a Richard Ndovi wati mbuyomu alangiziwa samaphunzira mokwanira, zomwe zimachititsa kuti anthu ochuluka azikawasumira ku bungweli, choncho maphunzirowa athandiza kukonza mavutowa. Iwo amayankhula izi dzulo ku Lilongwe pomwe alangizi a zaumoyo 533 amalandira masetifiketi yawo. Zuleka Nanguwo walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Medical Council of Malawi a Richard Ndovi wati tsopano bungweli lidziyang'anira alangizi a zaumoyo ndipo lidzitha kuthana ndi madandaulo omwe anthu amawasumira alangiziwa kamba kuti mbuyomu amalephera. Ndovi ati maphunzirowa athandiza kuti alangizi a zaumoyo apeze ukadaulo wapadera ndipo ziwathandiza kuti adzigwira ntchito yawo moyenera. Magwira ntchito opanda oyang'anira amadalira employer yekha, koma ntchito imene amagwira ndiyonena kuti ndi regulated, ndithu ndiyonena kuti regulator ngati Medical Council of Malawi imene ili health regulator imene ili kumayang'anira. Koma tsopano chifukwa sitimayang'anira panali madandaulo ena mwina akatipatsa timavutika kuti tichite control. Ndipo wachiwiri kwa nduna za maphunziro a Halima Daud wapempha magulu okhudzidwa kuti athandize ndi chuma pa maphunzirowa, ponena kuti anthu ambiri mdziko lino amakhala m'madera akumidzi komwe anthu amayenda mitunda italitali kuti akapeze thandizo la zaumoyo, choncho kukhala ndi alangizi a zaumoyo ambiri kuthandiza kuti anthu azipeza thandizo la zaumoyo mosavuta. Pali zofunika zambiri zoti tichite ngati boma, monga ngati nkhani ya kumanga zipatala zazing'ono kumadera. Zofunikira kwambiri tayamba kale kuti mudzi wina uliwonse kupezeka kuli chipatala, anthu akamadwala nthawi ina iliyonse azipeza kuti upeze chithandizo pafupi. Bungwe la Amref Health Africa linathandiza ophunzira ena m'maphunzirowa, ndipo mkulu wa bungweli mdziko lino a Hester Mkwinda Nyasulu wati bungweli ndilodzipereka kuthandiza maphunzirowa ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Tilinso ndi Amref International University imeneno maichesa amene achita graduate lero atopeza mwayi opanga madiploma kapenanso opanga degree in community health, ndiye kuti tsogolo lawo likuwala. Alangizi a zaumoyo omwe alandira masatifiketi awo ndi omwe amaliza maphunziro awo ku Malamulo College of Health Sciences, University of Livingstonia komanso Malawi College of Health Sciences. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati anthu ambiri mdziko lino akugwiritsa ntchito zipangizo zolumizira uthenga zomwe ndi zosalongosoka.
Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Nicholas Kanyenda wati zipangizo zambiri zoterezi sizimakhala zovomerezeka zomwe zimasokonezanso ntchito yotumiza uthenga mdziko lino. Iwo amayankhula izi dzulo ku Lilongwe pamwambo ozindikiritsa anthu za ndondomeko yotchedwa type approval yomwe iyambe kugwira ntchito pa 1 December. Type approval ndi ndondomeko yomwe yayikidwa kumaka yoonetsetsa kunena kuti zinthu zomwe zizilowa mdziko muno zomwe zili za electronic ndi makompyuta ndizi zake ngati za mafoni ma equipment omwe amayuza poika ma communication satellites ndi matowers timaona mazindazi zizifunika zipangidwa type approval. Type approval ndi ndondomeko yomwe ikunena kuti equipment ina iliyonse izibwera mdziko ikhale itadutsa mu ndondomeko yomwe ifunike amakra yomwe ayika kunena kuti process ndi zofunika zonse zikhale zovomerezeka. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Airtel Malawi ya Albesta Thindwa wati ndondomekoyi ndiyofunikira kamba kuti ikonza mavuto omwe alipo mu nthambi ya zofalitsa uthenga mdziko lino. Ife nthawi zonse timalumizana ndi amakra ndi amene amatitsogolera tikamaitanisa katundu athu kuchokera kunja. Moti zambiri zoti tikamaitanisa timafunsa kaiwo ndikuyankhulana ndicho linga kuti zikabwera kunoko zisakhale kuti zinthuzo zisaononge chilengedwe chathu komanso mtundu wa Malawi. Ndicho lingaso choti kuti zinthu zikabwera kunoko Amalawi athe kuzigwiritsa ntchito. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati agwiritsa ntchito misonkho ya Malawi poonetsetsa kuti nyumba ya boma ya Kamuzu komanso maofesi a boma ndi ofikirika kwa anthu aulumali pofika mchaka cha 2030. Achakwera anena izi lero ku nyumbayi pomwe amakhazikitsa sabata ya bungwe lomenyera ufulu wa anthu aulumali la Malawi Council for Disability Affairs Makoda. Franklin Mtambalika walemba ripoti. President Chakwera wati kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya ake odzidalira pachuma, anthu asiye kumangolankhula zinthu osachita ndi kuyamba kuchitapo kanthu kuti pasapezeke wina otsalira mbuyo pa chitukuko. Achakwera ati pokhala mtsogoleri wa dziko aonetsetsa kuti nyumba ya president ndi ofesi zonse za boma akhale malo ofikirika ndi anthu omwe ali ndi ulumali pofika mchaka cha 2030. President iyu yemwe wapereka 2 miliyoni kwacha ku bungwe la Makoda pomwe likukumbukira sabatayi walangiza mbali zokhudzidwa kuti zithandize bungweli kuti likwaniritse zolinga zake monga kukhala ndi ndalama yolipirira maphunziro a ana omwe ali ndi ulumali mwa zina. Wapampando wa bungwe la Makoda Alex Zinkambani wati bungweli likukumana ndi mavuto azachuma kuti lidziwitse anthu zokhudza lamulo loteteza anthu aulumali. Tigwiritsa ntchito lamulo lomweli kupita ku boma kukapempha ndalama komanso lamulo limene lilatipatsa mphamvu kuti tiwunikire magwiridwe a ntchito ayenda bwanji. Kodi anthu alungalunga ngati ifeyo tithandiza bwanji kuti lamulo limene ligwire ntchito. Pakanali pano nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yati nduna wake wakhala ukuchita zokambirana ndi nduna wa zachuma kuti uganizire zowonjezera ndalama zopita ku bungwe la Makoda kudzera mu zokambirana za aphungu zowunikira ndondomeko ya zachuma cha boma. Takamba nawo a Minister of Finance kutengera mwayi imene Parliament ikukumana panopa kuti atithandizire kuti ikiramo zinthu zina zimene tinaziona kuti zikutipsinja kuti ma program nzathu aulumali aziyenda bwino. Mwambo wokumbukira sabata ya bungwe la Makoda wa chaka chino akukumbukira pamutu wokuti kulimbikitsa ufulu wa anthu aulumali kuti atenge nawo gawo pa masomphenya a chitukuko wa Malawi 2063. Bungwe loyimira mabungwe omwe si aboma amene amagwira ntchito m'madera akumidzi ladandaula zakuchepa kwa ndalama zomwe mabungwe oterewa amalandira. Amene Nyirenda akubungwe la Forum for Non-Governmental Organization ati 70% ya ndalama zakunja zimapita ku mabungwe akuluakulu kulekana ndi mabungwe amene akugwira m'midzi. Sibongile Yambo walemba ripoti. Polankhula ndi Welisa Zodiac ku Lilongwe lachiwiri, nthumwi yoyimira mabungwe omwe si aboma amene akugwira ntchito zawo m'madera akumidzi mdziko muno amene ali Nyirenda adzudzula kuchepa kwa ndalama zomwe zimapita ku mabungwe aponena kuti zikukhudza kagwidwe ka ntchitozi. Iwo ati mabungwe ena sakupindula pa zitukuko zochuluka chifukwa sapatsidwa thandizo lochuluka la ndalama pa ntchito zawo. Zimapezeka kuti nthawi zina ndalama zambiri zimakodwa kumwambako osapita pansi. Koma pansipo ndi pamene pamakhala pochitika ntchito yambiri.
ndenu mukuziwa kuti ma activities kuti achitike ntchito yakuti ichitike funika ndalama zizipitika pasipo kuti amalawi zitha kuapeza ndi kuthana ndi mavuto amene akumana nawo. mawu ake mkulu wa bungwe la NGO board Edward Chileka Banda wagwirizana ndi zomwe anena a Forum for Local and Government Organizations a Nyirenda ponena kuti nkoyenera kuti ntchito za mabungwe omwe saboma akumidzi zizigwirika kumudzi komweko ndi anthu akumidzi kuti iwo adzipeza phindu lochuluka muzitukuko m'madera mwawo. Vuto lalikulu limene taliona kuti ndalama zambiri zimene timalandira mdziko zimathera ma allowance. Zimene zili ndalama zambiri. Anthu ambiri mwina amatha kumachoka ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Mzuzu, kapena ku Zomba, kupita maboma akutali. Mwina kuononga ndalama zosapitirira 15 million kuti akangowathandiza anthu ndi 500,000. Ndipo poyankhulapo pa nkhani mkulu wa bungwe la Self Help Malawi kuno ku Malawi Kate Hadley Lewis wapempha mabungwe kuti adzionetsetsa kuti thandizo la ndalama lomwe akulandira lidzipindulira anthu eni amene akuwatumikira madera kumidzi kuti nawo asinthike mzitukuko. Msonkhano wa masiku awiriwu walunjika powunika thandizo lomwe mabungwe omwe saboma akugwira ntchito madera kumidzi momwe akuchitira potukula umoyo wa anthu akumudzi ndi kupereka zitukuko zoyenerera. Malo mwa Zodiac ndine Sibongirezi Yambo. Maiko a Malawi ndi Mozambique akhazikitsa ntchito yogwiritsa ntchito chiphatso cha makono chodutsira mzipata zolowera mdziko. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma yati izi zithandiza kuthana ndi katangale mchitidwe wozembetsa anthu ndi katundu komanso kuti anthu aziyenda mosavuta. Chikondi Mphande walemba ripoti ili. Ntchito yogwiritsa ntchito chiphatso cha makono chodutsira mzipata zolowera mdziko iyamba mzipata za Dedza ndi Kalomwe, Mwanza ndi Zobwe, Mloza ndi Milanje, komanso Malaka ndi Valanova. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma wati kugwiritsa ntchito ziphatso za makono zodutsira mzipata zolowera mdziko zithandiza kuthana ndi katangale. Ang'oma ali mchitidwe wozembetsa anthu, mchitidwe wozembetsa katundu, komanso mchitidwe wachifwamba uchepa. Chizikire kuti anthu amalawi ambiri apindula akumazambika apindula pa nkhani ya business komanso nkhani ya security komanso nkhani yoti anthu amene amadutsa maboda mwachinyengo kapena kuthawitsa zinthu zathu mwachinyengo athe kukhala kuti tidzadziwa komanso azipezeka mwachangu. Mmodzi mwa akuluakulu aku Mozambique Armando Pedro wati izi zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda komanso kukhwimitsa chitetezo mzipata zolowera mdziko. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la International Organization for Migration IOM Magugu Hanyana Nkube ali ntchitoyi ithandiza kwambiri pomwe ndalama zokwana 17.6 billion kwacha zikumapezeka pa malonda mchigawo chakumwera kwa Africa. Ntchito yogwiritsa ntchito ziphatso za makono zoyendera podutsa mzipata igwirika ndi thandizo lochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri khalani pomwepo. Tionenso mitu ya nkhanisi. Izi gulu la achinyamata ku Mzuzu lati ndi lokhumudwa ndi kulephera kwa boma kuteteza malamulo a dziko lino. Izi zikudza pomwe apolisi mdziko lino akuaganizira kuti akumagwira ntchito ndi mabaunsa azikwanje kuletsa anthu ochita zionetsero ku Lilongwe. Wapampando wa gululi Gomez Kani Nkhoma wati izi zikungophera mphongo kuti President Lazarus Chakwera akuchitira dala kulekerera ziwawazi. Toera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Gulu la achinyamata ku Mzuzu la Mzuzu Youth Caucus lati ndi lokhumudwa komanso kukhudzidwa ndi kulephera kwa boma kuyankhulapo pa nkhani zokhudza nkhanza zomwe zakhala zikuchitika kwa anthu omwe akufuna kuchita zionetsero. Wapampando wa gululi Gomez Kani Nkhoma wati mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walephera kulemekeza malamulo a dziko lino komanso kuteteza ufulu wa anthu kupereka maganizo awo komanso kuyankhula ngakhale kuti analonjeza kuti adzatero. Ankhoma ati ndizodandaulitsa kuti chidwi cha boma chachoka poteteza amene amapereka misonkho mdziko muno pomwe boma likuoneka kuti likuteteza zigawenga komanso mbava. Kwambiri ndi chifukwa cha momwe zinalili dzulo pomwe zigawenga zigandanga dzulo zinalepheretsa Malawi kuchita zionetsero zawo mwabata pa nthawi yomwe
amalawi amafuna kuti aonese kusakhutira kwawo ndi momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Anthuwa anaita izizi apolisi akuona and zodabwisa onena kuti apresident akhala chete pa nthawi yomwe iwo amene kuti atuluke ndikuyankhulapo pozindikira unena kuti iwo analumbira kunena kuti ateteza constitution ya dziko lino, ateteza malamulo akulu a dziko lino, komanso ateteza maufulu a Malawi. And izizi zotipangisa kunena kuti amalawi akumbukire komanso adzuke mmwamba ndikuonetsetsa unena kuti china chilichonse chomwe chingachitike mdziko muno amalawi akhale patsogolo kuteteza ufulu wawo, abale athu akunja kwa dziko lino kunena kuti athandizire kuteteza maufulu a Malawi. Posachedwa apa bungwe la maloya mdziko muno lalangitsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti ayankhulepo pa zomwe zachitika ku Lilongwe komwe anthu ena anatenga zikwanje poopseza anthu omwe amafuna kuchita zionetsero. Koma nduna ya boma a Moses Kunkuyu yati mtsogoleri wa dziko lino ndokhudzidwa ndi zomwe zikuchitikazi ndipo ayankhulapo nthawi ikakwana. M'malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu, ndine Toera Katswiri. Unduna wa zamalo wati umanga nyumba za apolisi zokwana 3,300 mgawo lachiwiri lomanga nyumbazi lomwe lidzathe kumapeto kwa chaka chamawa. Nduna ya zamalo Adeus Kumba yati undunawo wakwanitsa kumanga nyumba 1,028 mgawo loyamba la ntchitoyi ndipo ati pano ali mkati mopeza kampani zomwe zimange nyumbazi. Imon Piringu walemba ripotili. Pa tsiku lachiwiri la mkumano wa phungu wa nyumba ya malamulo owunikira momwe ndondomeko ya zachuma ya 2024-25 ikuyendera, aphungu ena adandaula kamba kakuchedwa kwa boma kuyamba komanso kutsiriza ntchito yomanga nyumba za apolisi mdziko lino. Mwachitsanzo, phungu wa dera la Mzuzu City a Benix Mwamulima anafunsa nduna ya zamalo Adeus Gumba kuti ifotokoze chifukwa chimene boma likulepherera kutsiriza nyumba 12 za apolisi mdera la Mchingautuwa komwe adandaula kuti zinayima pa 80%. Phungu wa dera la pakati ku Nkhatabe a Simon Vuwa Kaunda anafunsa ndunayi chifukwa chomwe unduna wake sukutsatira zomwe President Lazarus Chakwera ananena kuti undunawo umange nyumba zokwana 50 pa Nkhatabe boma, pomwe pano nyumba 12 zokha ndi zomwe zatsirizidwa. Pa nyumba 50 damla president pano pasamangidwa nyumba 12 ndeni mafunsa nduna kunena kuti a president alamula chonde tiye talemekeza president tiye tigwire ntchito mene ananenera bwana. Koma nduna ya zamalo Adeus Gumba ati boma likuchita zokonzekera pa ntchitoyi yomwe ifike mgawo lachiwiri ndipo amanga nyumba 3,300. Second phase ndimene tikunenayo kuti uzikaenda bwino ndithu mali imodzi wonse makontrakita ali ndi gawo loti athamangitse ku mabanki kwawo. Koma ife kwathu kuwatengera pa ground ndi kuwalipira limene boma likuchita. So ntchito imene ndithu ndoti ichitika mwina mwachangu kuposa kuti zonse zikaenda bwino ndithu pomatha mwina chaka chinochi chamawa ntchito zimene zikhazira second phase komanso mapita third phase. Boma likufuna kumanga nyumba za apolisi zokwana 10,000 mdziko lino. M'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe, ndine Imon Piringu. Munkhani zina kuponya voti kuli mkati mdziko la Namibia pa chisankho chomwe chitha kukhala champikisano kwambiri mdzikoli chipezere ufulu wodzilamulira zaka 34 zapitazo. Anetumbo Nandi Ndaitwa akufuna atakhala mayi oyamba kulamulira dzikoli ngati atapambane pa chisankhochi. Iwo akuyimira chipani cholamula cha Southwest Africa's People Organization kuti alowe m'malo mwa Hage Geingob omwe anamwalira mu February atakhala pa mpando kwa zaka zisanu ndi zinayi. Koma mavuto azakusowa kwa ntchito, umphawi, kukondera komanso katangale ndi zomwe zitha kusokoneza chipanichi kupambana. As we wrap up the year, here's something mega you just can't miss. Some